Үтүө күнүнэн, мин аатым Егорова Наташа. Мин аатым Егоров Антон. Биһиги Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэрэбит. Биһиги Ларионов аатынан оскуола үөрэнэр буоламмыт, оскуолатынан киэн туттабыт. Билигин биһиги оскуолабыт туһунан кэпсиэхпит. Барыхайын. Биһигитини хас күн ахсын Владимир Петрович Ларионов бэтириэтэ үөрэ-көтө көрсөр. Биһиги оскуолабыт быйыл Владимир Петрович Ларионов 80 сааһын бэлиэтиир. Ол курдук биһиэхэ бэҕэһээ Владимир Петрович Ларионов аатынан баал буолан ааспыта. Онтон бүгүн биһиэхэ Аман Өс уоланнар ааҕыылара буола турар. Ону кытары Юный Ларионович диэн научно-практическая конференция буолар. Биһиги музейбыт салайааччыта Маркова Ирина Афанасьевна буолар. Билигин биһиги кинини кытта билсиһиэхпит. Үтүө күнүнэн, Ирина Афанасьевна биһиэхэ баһаалыста музейбыт туһунан сырдатан биэриэххит дуо? Үтүө күнүнэн, Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуола музейа 1977 сыллаахха тэриллибитэ. Музей икки разделлаах. Биир раздела оскуола историята уонна иккис раздела биһиги выпускникпыт, академик, кыһыл көмүһүнэн бүтэрбит мэтээллээх Владимир Петрович Ларионов туһунан материаллар бааллар. Билигин биһиэхэ бэһис Б кылаас үөрэнээччитэ Кириллина Анжелика биһис кылабыт историятын туһунан сырдатыаҕа. Федор Гаврильевич Сивцев 1910 сыллаахха биһиги оскуолабытын төрүттээбитэ. Биһиги оскуолабыт историята. Биһиги үөрэнээччилэрбит бу альбомнары хомуйбуттара. Выпускниктар бу оскуолаларыгар ахтыыларын уонна кинигэлэрин бэлэхтээбиттэрэ. Бу биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит олоро сылдьыбыт парталара Володя Ларионов эмиэ манна олоро сылдьыбыта. Алта уону соҕус уону сыллаахха комсомольскай, пионерскай үөрэнээччи формалара, бу стеллажка үөрэнээччи маллара бааллар. Культура уонна искусство үтүөлээх үлэһиттэрэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданнара, директоры үөрэтии-иитии солбуйааччылар, пионер баһаатыйдара. Михаил Гаврильевич Громов Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын мэдээллэрэ уонна тутта сылдьыбыт фотоаппарата. Биһиги оскуолабытыгар үлэлии сылдьыбыт учууталлар олохторун туһунан кинигэлэр уонна билигин үлэлии сылдьар учууталлар методическай кинигэлэрэ. Антон көрүү наша дневниктаахтар дии кыргый баҕайыгын утуна баайдии Көрүөххэ эрэ. Күннэр барыта оһоруллубуттар ии. Мин бастакы аска жамай тэтэрэтин үөрэммитим туоллар. Наша идея. Грамматика сайдыы хана бүтүгүн. Бу перолара олох биһи ручка хаалсыба курдук дии. Бу манан хайыллары? Суруйаллар. Чиннинен хаша дии. Мен гуашь диэн көрбүтүм дии. Да, кычык майгыннар өтте. Бу наша пенал дии. Пенал? Знаете, Өссө манна удобно игин. Бу бартабыл диэн этэ да? А, это Никин Никин туһалааха. Кытаанах поэта каһыллар и. Ученическая папка ем. Дии, наһаа Эй, Антон, билэҕин, маннык паартаҕа Владимир Петрович Ларионов эмиэ киирмитэ дии. Эс. Наһаа үчүгэй дии. Маннык арыйан саба олорбуттара иһин дөссө. Аһаа, наһаа үчүгэй дии. Биһи бэйэбит современный парта утуйан олорон араммыт үчүгүйдүк үөрэнэр туспут өрүссэ кыһаллаһытыы хатаахтыыбыт. Кинилэр маннык парта олорон учуонайга тылы тиийдилэр. Билигин биһиэхэ Туяра Егорова бэһис Б класс үөрэнээччитэ Владимир Петрович Ларионов оҕо сааһын оскуолатааҕы оҕо сааһын кэпсиэҕэ. Эһиги иннигитигэр Владимир Петрович Ларионов Ларионовка саха чулуу уолугар биһиги биһиги оскуолабыт выпускнигыгар ананнаах стендалары уонна экспозициялары көрөҕүт. Бу стендаҕа Владимир Петрович Ларионовы ииппит-такайбыт ийэлээх аҕалара бааллар. Ийэтэ Варвара Николаевна, аҕата Петр Петр Иванович Ларионовтар. Владимир Петрович Ларионов олоҕун аргыһа Люция Спиридоновна уонна кыыстара Майя Владимировна. Биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ, учууталлара Владимир Петрович Ларионов аатын үйэтитиитигэр үлэлииллэр. Бу икки кинигэни Библиотекарь Елизавета Семеновна Попова оҥорбута. Владимир Петрович Ларионов в документах высказываниях «Основные даты жизни и деятельности академика Владимира Петровича Ларионова». Владимир Петровичтыын алтыспыппытынан дьоллоохпут диэн кинигэни музей директора Варвара Семеновна уонна Елизавета Семеновна оҥорбуттара. Туйгуннук үөрэнэр оҕолору галерея Володя Ларионов галереятыгар киллэрэллэр. Быйыл 111 оҕо киирэр. Сыл аайы биһиги оскуолабытыгар Ларионовскай декада ыытыллар. Ол декада туһугар «Вокруг имени твоего» уонна «От ученических исследований до научных открытий» диэн кинигэлэр оҥоһуллубуттара. Володя Ларионов класснай салайааччыта Алексеев Николай Терентьевич уонна Володя Ларионовы үөрэппит учууталлар. 1956 сыллаахха Володя Ларионов биһиги оскуолабытын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитэ. Володя Ларионовы кытта үөрэммит оҕолоро бааллар. Владимир Петрович Ларионов бу хаартыска ханан турарын баһаалыста көрдөрүөн дуо? Владимир Петрович Ларионов хаартыскаҕа бу турар. Володя Ларионов аттестата. Кини предметигэр барыта биэс. Бу кини туттубут маллара, удостоверениелара, Чаһыта, ачыкыта, ручката уонна кыра эрдэҕиттэн сөбүлүүр оонньуур хабылык. Биһиги оскуолабыт Владимир Петрович Ларионов аатын сүгэринэн олус киэн туттабыт. Москваттан привет. Тапталлаах дьоннорум, маамам, тээтэм, убайым Коля, саҥаһым Лариса, Убайым Каря, саҥаһым Кэтэриис, күтүөм Сеня, эдьиийим Люба, бырааттарым Володя уонна Ванька уонна Валя бары дорооболорун. Владимир Петрович Ларионов оскуола саҕаттан сүрүн баҕата Саха сиригэр, төрөөбүт норуотугар туһалаах киһи буола улаатыы этэ. Эн, ама биһиги дойдубут, биһиги Сахабыт сирин курдук дойдуну таптаабатах буолуоҥ дуо? Хайдахтаах баай дойдунуй? Хайдахтаах кырасыабай, күндү айылҕалааҕый? Хайдахтаах үтүө, дружнай, эйэҕэс үлэһит норуоттааҕый? Былыргы тайҕаттан ыла бэйэн билэҕин уонна билигин истэ тураҕын. Көмүс, алмаас, чох, туус, тимир, алтан, слюда, газ, нефть, хайа хрустала, вольфрам, молибден төһөлөөх баайдарый? Мин билигин саныыбын, соҕуруу Саха сиринээҕи тимири туһаҕа таһаарарга кыттыһар үлэһит буоларга бэлэмнэнэбин. Онон эн өйдүөх тустааххын. Мин бэйэм дьолбор буолбакка, мин эһиги дьолгутугар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сиригэр наадалаах үлэһит специалист буолуохтаахпын. Ити ыра санаатын Владимир Петрович чиэстээхтик толорбута. Майа орто оскуолатыгар 60 сыллардаахха саамай көстүүлээх сиргэ уһулуччулаах ученай, хирург, педагог Николай Иванович Пирогов «Всякая школа славится не числом, а славой своих учеников» диэн бэргэн этиитин анныгар стендэ баара. Ол стендэҕэ Майа орто оскуолатын үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит выпускниктар хаартыскалара баара. Олор ортолоругар Володя Ларионов хаартыската эмиэ баара. Ол сыллартан Володя Ларионов биһиэхэ Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр сырдык сулус буолан сыдьаайа тыгар. Ларионовскай баал бары, барыбыт сүргэтин көтөҕөр, сүрдээх улахан кыраһыабай тэрээһин буолар, оҕолору сырдыкка кэрэҕэ угуйар. Долгуйан тураннар дьэ бу сэттис кылаастарбыт аан маҥнай кыттааччылар, онтон 11 кылаастарбытыгар дьэ бу оскуоланы кытта быраһаайдаһалларыгар саамай бэстилиэнэй бааллара буолар. Ону кытта тэҥҥэ бу 5 сыллааҕыта биһиги Ларионов галереята диэн бу наар туйгун сыанаҕа үөрэнэр оҕолор галереялара диэн баар. Бу галереяҕа то сыллата элбээн иһэллэр оҕолор. Билигин була холобура 5 сыл анараа түтээҕэр биһи оҕолорбут даже 5 төгүл элбээн туйгуннук үөрэнэр оҕолор баар буоллулар. Дьэ тоҕо ити курдук оҕолор үөрэххэ тардыһыылара сыллата улаатан иһэрий диэн кэнники кэтээн көрөр эбит буоллахха, дьэ бу Владимир Петрович Ларионов этэн турардаах. Биһиги баай кыраайбыт инникитэ уонна сайдыыта бу тыа хаһаайыстыбатын уонна техническэй үлэһиттэртэн тутулуктаах буолуоҕа диэн. Дьэ итини кини эппитинэн оруобуна биһиги оскуолабыт агротехнологическай уонна политехническай хайысханы олох дьүөрэлээн тутан үлэлээн кэллэ. Хубу биһиги ити икки хайысханан үлэлээн бизнес-инкубатор диэҥҥэ таҕыстыбыт. Онон буоллаҕына биһиги 2013 сыллаахтан школьный бизнес-инкубатор диэн теманы ыламмыт, бу икки хайысханы бииргэ дьүөрэлээн тутаммыт үлэлээн кэллибит. Биһи сыалбыт-сорукпут бу коллектив сыала-соруга бу оскуоланы бүтэрдэҕинэ бэйэтин иннин көрүнэр, нууччалыы эттэххэ конкурентноспособнай, бэйэтигэр эрэллээх, ааҕынар-суоттуур, таах олорон биэрбэт, кэнники бэйэтин дьиэ кэргэнин ииттэр дьоннору, тыа сиригэр кэлэн үлэлиир дьоннору уонна тыа сирэ хайдарыгар дууһаларын уурар дьоннору иитэн-үөрэтэн таһаарыахтаах диэн сыалланан үлэлиибит. Дьэ, бу курдук киһини иитэргэ биһиги өйдөбүлбүтүнэн оҕолорбут хайаан даҕаны били нууччалыы эттэххэ увереннай буолалларыгар кинилэргэ хайаан да ситиһии баар буолуохтаах. Оҕо хайа эрэ өттүнэн ханан эрэ ситиһиилээх буолуохтаах. Ол курдук холобура сорох оҕо үөрэҕинэн, сорох киһи ыллыыр, ыллыыр, үҥкүүлүүр, ким эрэ робототехниканан дьарыктанар. Өссө киһити курдук араас-араас хайысхаларынан биһиги оҕолорбутун сайыннарарга кыһаллабыт. Ол аата биһиэнэ формула таххан кэлэр, үөрэнээччи ситиһиилээх буолуохтаах диэн. Ситиһиилээх буоларыгар биһиги база тэрийэн биэриэхтээхпит, учебнай программалар онно бэлэм буолуохтаахтар. Ону таһынан дополнительнай үөрэхтээһин бэлэм буолуохтаах. Уонна оҕобут дьэ бэйэтигэр уверенный киһи буолан бэйэтигэр эрэллээх киһи буолан тахсыахтаах диэн саныыбыт. Онон биһиги ити, ити формуланы диэбит курдук тутуһаммыт үлэлии сатыыбыт. Оҕолор араас бэйэлэрин интэриэстэринэн ситиһиигэ тахсаннар, холобура, тардыһыылаах буолаллар не только холобура ханнык эрэ хайысхаҕа творчествоҕа айымньыга үлэлииргэ, но и үөрэххэ кытта. Онон оттон ти олох көстөн таҕыста холобура оҕолор туйгуннук үөрэнэр оҕолор сыллата кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрэр оҕолор элбээн иһэллэр диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт.